Slušajte sad, seljaci moji, ovako od mene i Amine za vas stoji, je. Ima jedna dama koja je u selu sama, svaki joj se momak iz sela odvara, ali nema još šanse kod nje. Oni misle da će je osvojiti svi, ali toga neće biti, to vam ne želim kriti. Ona ih očara svakoga puta, kada izađe iz kuće svoje i po selu kulira. Oni onda nemaju mira, jer to vam je ljudi dama Amina, koja je za sve uvijek fina, a oni su svi budale, niko nema u svom džepu pare. Misle da su lijepi i cool, ali su svi out, jer ovo je time out za njih, a Amina je za njihova veoma fina. Koji su oni degeni, Amina ih iskolira u jednoj šemi, a oni još šute nemaju riječi, jer misle da su od Amine boji. Amina ih sve postroji, a svako se nje veoma boji, jer ovo su stihovi njeni i moji, samo isfolira izradi, onda im se njihova priča tu završava, a Saksman ništa sa njom ne pokušava, jer to je rodica moja svih boja. One barabe, ali sve ime da se udvaraju njoj, to džabe, je. Nemaju šanse kod nje, niti su kada imali, samo kada ih ona izradi, onda su svi glavom klimali. Ne mogu joj prići niti korak bliže, jer njene riječi niko ne može da skonta. Neka im to bude uvjeti do kraja njihovog života. To nije sramota, to je od svih njiha velika grehota. Ne mogu ništa pokušati sa njom, jer ona im odmah snizi na dno ton, a ja imam ovaj reperski fazon. I da je rokamo lagano svaku pjesmu iz svog života. Ovo nije grehota, ovo je od njiha velika sramota. Neka se čuje, neka se oko zbog ovog mog bita i sela luduje za njom. Ne mogu ni meni ni njoj ništa, jer ja smo i ona velika u selu Žiška, ja. 2013. godina, zaminuo Saksmena. Nova pjesma rima bjesna, nek vam čuje to. Čujte seljaci naši, ovo su rime moje i njene, a vi dalje odgovorite na probleme, je.